Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua gen ding pen FIFA World Cup 2026 group stage position thumna ah inntek American te pana group D tua thu en ni. In amau pen American tawh, Australia tawh, Paraguay tawh, Turkey tawh amau teng hi na. American mat guk ngah khin, Australia mat thum, Paraguay mat thum, Turkey mat pem. Hi na, tuzan a kisui ding pen American le Turkey. Hi na, hih puai a bel et kul vel lo, American la group stage pan ka ding ti sia khin ta. Hi na, Turkey la group stage pan kia ding ti sia ta. Ahih ciang a hih puai a pen American in a Turkey pen noptak a zo lel ding maw? Bang hiam cih leh American la tu ciangciang puai nih a suih khin na uh ah hoih mahmah. Ka sa tam a hoih tampi tak zong nei maw? Hi na Christian Pulisic te pawl a pa loh hang, nung puai a pa loh, Dier tawh pa khak loh hang, a dang teng in a hanciam in a hoih mahmah veve maw? Hi na, bek la hoih, kuin le la hoih, taisit la hoih mahmah ci dan in a American in a Turkey pen goal bangzah zo ding, Bellingham te pawl in a goal a khum beh zo lai ding hiam cih khawng tua lunglut huai in cin, US in a Turkey pen nuamtakin zo lel ding ci ni. Tua khit ciangin a, a khat ah Paraguay le Australia hi bel mu nuam mahmah ding maw, amau pen mat thum tawh bek ngah pan ahih ciang a Australia le Paraguay in a kua zaw round of 32 kah ding. A zo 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 pen a nihna tawh, group a nihna tawh round of 32 kah ding ahih ciang a Paraguay le Australia mu nuam mahmah ding maw? Hi na, a nih uh a hanciam tuam mahmah ding. Tua sungah Paraguay a zong a hoih om thei, Australia zong a hoih om thei. Hi na, kimu nuam mahmah ding maw? Hi na, Australia khawng muang zaw pong ni na. Hi na, American le Australia maw, American le Paraguay maw, kua round of 32 kah ding cih tua inntek American te osu group D maw, amau pen zingsang nai 8 le lang a kisui ding ngiat in ci. Lungdam ei le tua zah ci ni.